Dia 20, mañan ku Dios su poder, bo no por pèrdè e tema aki, debí ku nos ta bai deal ku e tema, E angel ta grita, e ora di su huisio a yega. Nos lo bai ta deal ku e tema aki mañan ku poder di Dios, na Iglesia Refugio, aya na Jan Leukelaan 92, Den Haag. Pues nos kier invitá un i tur pa bin, pa partisipá den e tremendo tambe Bijbel quiz i tambe e lès ampliamente spliká. Huntu lo e bai ta un bòm, aya na Refugio, the place to be. Djesunor i mainta nos ta spera bo pa nos ranka sali ku kanto, alabansa i tambe nos lo bai tin un sekshon di orashon speshal. P'esei bo no por pèrdè mayan dia 20 or, Djesunor di mainta nos lo ta einan presente i esaki lo bai ta úniko. Hasi pa bo te, mayan ku poder di Dios na Iglesia Refugio, nos ta warda bo. Be blessed!